Tongan Tonganba district Anida Hangba oil pump ani G5 na Athingba Thamkhre lo na thingraba lal hoglup manga ge apunba G5 ki maikei digi thadorakpa chirolamada Thobal district ki manung chana leiba Wangbal Canal Mapanda Hangba Sorojini oil pump amadi Bisnupur district ki manung chana leiba Moirang Thana Lekai da Hangba MS Elidas fuel station oil pump ani asi matam kaktana Athingba Thamle haidi maramdi lup ki maikei digi yawol iho asibu sogat piduna sel gi tengbang tawbinaba hairuba matamda madugi na tainaba thabaksing oil pump anigi mapusingna chatharakpabu hakchinna laudna lup mangagi apunba G5 na oil pump ani asi thingjinbagi warep lawrakpani maramaduna miyamnasu yawolgi phirep asibu saugat piduna oil pump ani asida changduna thau hanbidanaba apil torakli